Des petites villes mobiles suivaient la progression du rail, où seul d'incorruptibles représentants de la loi pouvaient faire régner l'ordre et la justice. C'est un corse ? C'est de la triche, shérif ! Tu viens d'insulter la loi du Nebraska ! Ici, les shérifs ont le droit d'avoir 5 as. Les citrons poussent à l'envers cette année. Et les abrutis sont sortis. Qu'est-ce que t'as dit? J'ai mal entendu. Pardonnez mon élocution, respectable shérif. Je disais, attention, ça glisse. Hey! Raté. Si on lui avait mis la main dessus, il aurait pu nous dire ce qui est arrivé à Lichou. Malheur! Mais c'est mon citron à l'envers! Ah, vous faites erreur, shérif. Nous avons été victimes d'une tentative de vol. Moi, je dirais plutôt que vous avez agressé de braves travailleurs pères de famille. Et j'ai des témoins. Pas vrai, vous autres? Ainsi, vous êtes complices du racket? Bris de glace, violence sur la voie publique, diffamation, c'est la corde assurée. Arrêtez-les. On décampe. Plaisir, shérif. Tu sais pourquoi je suis un bon shérif et mettre ses concitoyens? C'est parce que je gâche pas les impôts de mes contribuables en nourrissant les prisonniers. Je juge tout de suite mes criminels. Et un procès avant une pendaison, c'est comme le fromage avant le dessert. Bon, d'abord le procès. Intéressant exemple de justice américaine. En Chine, on se fait décapiter et ensuite juger. Il est déjà un peu tard, alors on va faire vite. L'accusé est coupable. Ça, c'est parlé. L'accusé a-t-il quelque chose à dire avant la pendaison? En effet, rigoureux protecteur de la loi et vénéré public, j'ai d'humbles arguments à formuler pour ma défense. Merci. Et le cheval, où il est? Ben, j'ai oublié, chef. Bougre de crétin, mais comment on va le pendre, son cheval? J'en ai un de cheval. Harry Cover, citoyen zélé. Merci, Mr. Cover. Le Nebraska a besoin d'hommes comme vous. Dès qu'il y a un condamné à pendre, vous pouvez compter sur moi. Pour le faire échapper aux coyotes de votre espèce. On ne bouge pas. Allez, yéhaaah! Chef! Chef! Il s'enfuit! Qu'est-ce qu'on fait? Laissez tomber. Shérif Slickhorn, vous êtes une puissante énigme pour moi. Un misérable vermisseau comme moi. Une énigme. Pourquoi perdez-vous tant de temps à réparer vos erreurs alors qu'il est plus simple de ne pas les commettre? Ah, c'est drôle ça, très drôle. Désolé, c'était pas drôle. Vous n'êtes qu'un lombric obèse que j'ai la faiblesse de trop grassement payer. Vous avez laissé échapper les deux blanchisseurs. Des blanchisseurs dangereux? C'est autre chose que vos coulisses. Laissez échapper deux moutons et tout le troupeau suit. Est-ce que votre insignifiante cervelle de méduse peut comprendre ce que cela signifie? Bah non. La fin de notre petit commerce. Plus de grosses enveloppes pour le gros shérif. Si cela venait à se reproduire, oh babouin gras et adipeux, je me verrais dans l'inconsolable obligation de couper court à notre collaboration. Chin-chin, Lucky Luke, Lichou, Tonton, Harry Cover, Lucky Luke, Lucky Luke, Lucky Luke. Où vas-tu, méprisable froussard? Chercher du renfort. Slickhorn, c'est fini! Rends-toi! Tout le monde descend! Tu commences à me fatiguer, cow-boy. Ah!
Honorable Lucky Luke, vos visites sont toujours un enchantement. Et un petit job pépère dans la restauration, n'auriez pas ça pour moi? I'm a full on some cowboy. Oh.